teimlo'n rhwystredig wrth wneud ymchwil gyda meiniau ddynol, gall ymchwilwyr fel chi wynebu her sylweddol wrth fynd ati i gael samplau biolegol o ansawdd uchel. Dyma'r amser a'r arian sy'n cael ei wario. Ysgrifennu moeseg a chael barn ffafriol. Ail-ysgrifennu dogfennau i gynnwys newidiadau'r pwyllgor moeseg ymchwil. Aros am gymrydwyaeth ymchwil a datblygu y GI.G. Dod o hyd i roddwyr a chael ei chaniatad. Casglu a chludo samplau i labordy, prosesu samplau a gwasanaethu offer storio a monitro. A hynny i gyd cyn i chi ddechrau eich arbrofion. Ond mae ffordd arall. Yn lle wynebu'r broses gostus a llafurus o gael hyd i samplau biolegol eich hun, ond i fyddai'n haws ac yn rhatach gael mynediad at eich samplau mewn un lle, gyda'r holl waith caled wedi wneud drostoch chi. Dyma sut gall Banc Bio Prifysgol Caerdydd eich helpu. Nod ein Banc Bio yw gwneud pethau'n haws i ymchwilwyr drwy hwyluso'r broses o gasglu samplau a data, yn ogystal â'r gwaith o brosesu, cludo a storio samplau. Mae defnyddio Banc Bio Prifysgol Caerdydd yn cynnig mynediad cyflym ac uniongyrchol ar samplau biolegol o ansawdd da a data clinigol cysylltiedig a gasglwyd dan gymrydwyaeth foesegol generig y Banc Bio. Mae hyn yn disodli'r broses hirfaeth o gael cymrydwyaeth foesegol a chymrydwyaeth ymchwil a datblygu'r GI.G ac yn lleihau'r cost o fynd ati i gael hyd i samplau'n annibynnol. Sefydlwyd Banc Bio Prifysgol Caerdydd gyda'r nod o wneud bywyd yn haws i ymchwilwyr. Dyna pam mae popeth yr ydym yn ei wneud wedi ei gynllunio gyda'ch brosiectau ymchwil mewn cof.